Paunküla, see on Jõgeval. Paunküla. Paunvere on seal. Paunküla on Jõgeval. Paunküla on Jõgeval. Paunküla. Nii kui sa võid kutsustada. Ernst 1. Igab tüüte tutustab. Ma vaikin. Miku, kes oli nüüd? Emme. Emme oli. Siin järel. Kumpelt siduriga näeva. See on see 41 degree. Jah. Oled naudid mootus. Ei, no jah, üles pidi vahetada. Koha pealt ilmselt ei näia seda tõles. Jah, jah. Kui sa ukse järgi võtad, siis on tähendab see, et rõhk